Ah, elah. Nari suruh ngeronda, masih aja ngeronda. Kagak ada maling juga. Ah. Eh, dah gue jatuhnya ngeronda lagi. Timpaan temen gue PA lagi. Aduh, nggak becus nih ujung-ujung. Eh, baru gue doang ini nyampe. Eh, ada mana serem banget lagi. Ih, sendirian iseng. Aduh. Parah di mana nih Jai ini? Nyanyi aja kali ya. Hilangin takut. Begadang jangan begadang kalau nggak ada jandanya. Begadang boleh saja nunggu janda pulang kerja. Buset, lu ngapain sih lagi pada? Kagak ada. Kagak ada, kagak ada. Kita minyak, kita minyak, kita minyak, pulang, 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 pulang. Kita minyak, kita minyak, kita minyak. Kita minyak, kita minyak. Ada aja lagi. Ronda baru nyampe. Anak masih datang. Anak banyak banget yang pecahan genteng. Ah, ini bagus gua. Ini ngeronda nih nyari duit. Ah, ada aja dah. Suara apaan tuh? Ih, ngilu juga gua. Lalu gua dengerin dulu nih suara apaan ya. Apaan nih? Eh, buset. Bikin gua takut aja ya. Agak ganggu, agak ganggu, agak ganggu. Jangan ganggu, napa? Jangan ganggu. Nah, yang ronda ini. Bukan gua janda. Jangan ganggu, jangan ganggu. Wah, si PA udah dateng. Enak. Maaf, maaf, ya maaf, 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 ampun, ampun. Enggak, saya kagak ganggu, saya cuma ngeronda doang nih. Saya mengkeret, ini mengkeret. Mana dingin lagi sendirian. Iya, iya. Iya. Kagetin aja lu. Bukan tahu apaan. Kagak, berani gua berani. Ya, lepas Ya, kita kecil. Ah, Lu malah takut tadi. Gua bakal buru datang lagi lu nari. Tadi beli pulsa dulu. Pulsa dulu. Ah, ini jam berapa ini udah? Tunggu RT ntar. Kagak, tadi gua ngelawakin aja gitu. Apaan lu? Berapa kali? Apaan gitu ya? Jadi iseng doang berdua ya. Nih nyanyi, tangan nyanyi. Iya, dah, ayo nyanyi dah, nyanyi, nyanyi. Nyanyi bete, oke. Ah, gua anu nih enak ini. Bang Haji, Bang Haji. Bang Haji yang judulnya Bujangan, oke? Kita bujangan nih, bujangan. Anak kecil banget, anak kecil. Ah, Capek banget. capek banget, parah. Rap ya. Oh, boleh saja bujang kalau untuk bebas berkencan. Jawaban bagus bagus. Enak gitu, bagus bagus. Ini ngomong-ngomong kagak ada orang yang bawain makanan gitu Pak ya? Ada itu, aduh. Kita ngeronda RT nawin gitu ya, orang gua, iya no. Warga kita lagi ngeronda, bawain apaan kayak gitu ya, gorengan, teh, boro gitu kita. Gua doang lagi. Anak gua tadi datang, rame banget, pakai pegang genteng, royok-royok. Demi sama gua, lah gua baru nyampe. Buset dah, coba itu. Siap, bayangin, gaji ronda cuma bakal beli anuan doang itu. Sayur asam sebungkus. Anak gua balik-balik. Wah, gila. Oh, jajan kagak nanggung-nanggung dia mah mintanya. Demen banget lagi nih. Demen-demen, laki, normal. Oh iya, lupa gua. Gua suruh ini. Istri gua beli ketoprak. Ketoprak? Iya. Gua sendiri ya? Iya, lu berani kan? Ya, berani, berani gua. Iya, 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 iya. Ya, ya, ya. Diri lagi gua. Ah. Saya ngaku saya ya. Benar, saya tadi bercanda doang. Saya nggak takut. Ah, tapi enggak. Gua anak laki, harus berani. Harus berani. Jangan takut. Jangan takut, oke? Suara apa itu? Saya nggak ganggu. Nggak. Serem amat lagi ya. Terus beli ketoprak lewat kuburan. Aduh. Idih, suara apaan itu ya? Ih, serem. Mana gitar gua ketinggalan lagi. Aduh. Ini apa tuh? Aduh, aduh. Aduh. Mana tuh? Bisa tuh, kata siapa lu? Nah, kalau botol lu apaan? Botolnya. Ya.